teinnteagan a chur air falbh. Ach tha iad cho àlainn. Nach fhaod sinn dìreach an craobh a chumail? Chan fhaod, tha i air a bhith ann fada gu leòr. Ach Dad. Bidh na nàbaidhean a' smaoineachadh gu bheil sinn air a dhol craicte. Ach Mam. Trobhad agus cuidich sinn. Ach Dad. Sguir agus cuidich sinn. An-dràsta! Ach Mam, Dad. Ceart ma-thà. Aon oidhche eile. Yay! Càit a bheil am babysitter? Babysitter? Bidh i seo mionaid sam bith. Ach tha mise aosta gu leòr coimhead às mo dhèidh fhèin. Chan eil thu idir aosta gu leòr. Agus dè mu dheidhinn do bhràthair is do phiuthar? Bidh sinn ceart gu leòr. Tha mise glic, cha leig mi strainnsearan sam bith a-staigh. Agus tha mise làidir seall. Uill, tha sibh uile gu math èasgaidh, ach 's fheàrr a bhith sàbhailte. An tusa am babysitter? Is mise Bàrr Pòl a' Bhochlaich. Uill, seo agaibh a' chlann, Eilidh, Ùisdean agus Ceiteag. Tha iad a' coimhead modhail gu leòr. Tha iad mar an t-òr, a' chuid as motha dhen tìde. Uill, bidh sinn air ais gu math anmoch. Fònaibh thugainn ma tha trioblaid sam bith agaibh. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Càit an do lorg thu an t-sèithear? Tha dùil agam gur e thusa a lorg i. Ach, uill. Dè tha sibh a' dèanamh? Huh? Cuiridh sinn air falbh gus am bruidhinn sinn ri chèile. An cuala sibh mi? Cuiridh sinn air falbh. Ceart ma-thà. Bippity boppity boo. Aww. Tha sin nas fheàrr. Dè thachair? Dè rinn thu? Dè tha sinn a' dol a dhèanamh fad na h-oidhche gun television? Nach eil fhios agaibh dè an oidhche a tha seo? 'S e Oidhche Challainn a th' ann. Dè? Oidhche Challainn, oidhche na Bliadhna Ùire. Am bi sinn a' faighinn preusantan? Cha bhi. Ach fhuair mise present aig àm na Nollaig. Fhuair mise saighdear. Agus fhuair mise teddy. Agus fhuair mise doll. Uill, tha iad sin uile glè mhath. Nis, a' chiad rud, feumaidh sinn coinnealan a lasadh agus tè a chur anns gach uinneag. Chan eil coinnealan againn. Na gabh dragh, tha coinnealan gu leòr agamsa. Seall a' choinneal a' deàrrsadh san uinneag, tha na h-uighean air an t-slighe. Bidh fàilte romhpa, tha blàth is cridheil, a-nochd air Oidhche Challainn. Poit mhòr tì a' goil air an stòbh, briosgaidean agus cèic gu leòr, a' coimhead cho blasta air a' bhòrd, deiseil son Oidhche Challainn. Caraidean, nàbaidhean, daoine bho gach àite, thig sinn còmhla faisg a-nochd, tha bliadhna eile air falbh. Sin sibh fhèin, tha sinn deiseil airson cèilidh a-nis. Cò tha a' tighinn a chèilidh? Chan eil fhios agam fhathast. Strainnsearan? Chan fhaod strainnsearan sam bith a leigeil a-staigh. Na gabh dragh. Tha mise làidir gu leòr airson dèiligeadh ri trioblaid sam bith. Tha fhios mise. Fuirich. Stad. Chan eil seo ceart. Cò th' annad? Thuirt mi riut, is mise Bàrr a' Pholl a' Bhochailligh, agus tha mi ag innse dhuibh, cho fad 's a tha mi an seo, cha tig cron sam bith oirbh. Aha, seo cuideigin aig an doras. Mìle beannachd dhut air an Oidhche Challainn dorch seo. Bean-tìne bheag, dè tha gun cur dhan taigh seo? Chunnaic mi na coinnealan sna h-uinneagan agus shaoil mi gum biodh deagh fhàilte romham an seo. Bidh gun teagamh, trobhad a-steach. Am faod an t-each agam a thighinn a-steach cuideachd? Chan fhaod. Seo cupa tì. Nach tu tha gasta, a bhalaich. Tha an t-searc agad a' coimhead gu math neònach. Nè! Uill, 's beag an t-iongnadh. B' e duine a bh' ann nuair a chaidh e dhan leabaidh an-raoir. Nach eil sin ceart, Archie? Nè! Dè? Uill, tha daoine bho gach ceàrnaidh ag obair air an tuathanas againn. Agus bha balach nam measg, agus bha e an-còmhnaidh eagalach sgìth, ach cha robh fios aige carson. Agus bha caraid aig a' bhalach agus 's e Archie a bh' air. Agus thuirt Archie ris, thèid mise dhan leabaidh agadsa a-nochd agus chì sinn carson a tha thu cho sgìth. B' ann an sin nuair a thàinig mise a-steach. Chuir mi an ròpa mu bheul Archie agus thuirt mi, suas is sìos, a-mach 's a-steach, dèan an duine seo na each. Nè! Leum mi air a dhruim agus rinn mi mo shlighe an seo. Cupa strì! Ach dè thachair dhan a' bhalach? Uill, tha mi cinnteach gun d' fhuair esan deagh chadal san leabaidh aig Archie bochd. Cupa tì? Stad! Na dèan sin. Ciamar a gheibh sinn air ais gu Tìr Bheag? Oho, seann tric, dè A Chaluim bhuilich bhuidhe bhochdainn. Cùl na creagan air an tobhta. Cailleach sa chiall, cailleach sa chaol. Cailleach Fheilm an Caolain Teine. Fìor na dà shaoghal, fìor na gcoileach. A Chaluim seo. Leig a-staigh sinn! Dangaidh, sìthichean! Ù, tha seo a' coimhead snog. Leig a-steach sinn. Chan fhaod sibh tighinn a-steach. Ach tha sinn fuar. 'S e oidhche Challainn a th' ann. Tha sibh làn den olc, a-mach à seo. Halò, a nighean bhig. Leigidh tusa a-steach sinn, nach leig? 'S dòcha, dìreach son mionaid. Stad! A-mach à seo! Aww. Sìthichean nam mallachd. Ach bha dùil agam gun robh sìthichean snog. Tha iad a' coimhead laghach gu leòr, ach an urrainn dhut oidhirp sam bith a chur annta? Nach do chuala tu sin a-riamh? Cha chuala. Uill, fuirich gus an innis mi dhuibh. Bibbidi bobbidi boo. Wow! Thogaichidh mi taca le thuirt sinn an oidhche a chuir seachad an seo. Feuchaidh gu dearbh, a chàirdean, seo agaibh an gaisgeach Pàdraig Dubh. Ò, halò! 'S mise a bha an t-sìon a bh' air, ach faodaidh tusa Mòrag a ghabhail orm. Deagh oidhche, a Chaluim Dhuibh, seo mo mhac Iain. Tapadh leibh airson ar toirt a-steach, bha turas duilich againn. Cha bhiodh cho duilich ris an turas aig Eairdsidh bochd co-dhiù. Nè! Innis dhuinn, a charaid. Uill, chaidh mi gu taigh a' bhalaich gus a' bhàlla fhaighinn. Bha dà phoca cumaoin agam. 'S e duine mosach a bh' anns a' bhalaich. Chan eil giall air seo san dàrna poca. Feumaidh tu barrachd fhaighinn, no thèid do chur a-mach às an taigh. Nan do mhacadh orm ma tha thu, arsa mise, chuir mi sgian na aghaidh. Teddy! Tha mi ceart gu leòr. Fiù! Cha robh am balaich ceart gu leòr ge-tà. Ò, bràth, a Phàdraig, tha sin brùideil. Bha an t-amadan airidh air, a Mhòrag. Co-dhiù, bha mac a' Chaluim aig taigh mòr Dhùn Bheagain nuair a thàinig a' bhean-tighearna leis an naidheachd. Bhuail Pàdraig Dubh am balaich. Ò mo chreach! Feumaidh e a chur dhen chùis. Ach chan eil saighdear cho math ri Pàdraig Dubh san dùthaich. Tha e ceart. Tha fios agam dè nì mi. Dè? Brisidh ubhal air mullach ceann a' mhic gun cion a dhèanamh air a' bhalaich. Ma nì e a' chùis, thilg sinn leas is faodaidh e tilleadh air ais dhan eilean. Agus ma chuireas e an saighdear tro cheann a' bhalaich, uill, sin peanas gu leòr dha co-dhiù. Thàinig an latha a thuirt mise ri Iain, thalla sìos an sin far an tèid iarraidh ort. 'S e gaisgeach a th' annad gun teagamh. An sealladh gosan air mar a nì mi bò-shaighead? 'S dòcha nuair a bhios tu rud beag nas aosta. Ah! Mo chreach mhòr! Ò, tha e snog agus blàth an seo. Trobhad a-steach, tha coltas a' bhàis ort. Tapadh leat, a ghràidh. Tha mi a' faireachdainn fada nas fheàrr a-nis. Uill, tha mi air a bhith a' faireachdainn cho tinn. Aon mhadainn, dh'fheuch Alasdair mo dh'ùrnaigh ri mo dhùsgadh, ach bha mi fuar. Bha Alasdair cho brònach. Bha a h-uile duine sa bhaile brònach. Leagh Alasdair mi na chiste agus thàinig na nàbaidhean a-steach dhan taigh aiste. Ach nam measg, bha dithis nach robh cho onarach ri càch. Nuair a bha a h-uile duine eile san leabaidh, chaidh an dithis sanntach a-mach tron chladh. Faic thu na fàinneachan a th' orra. Chan e òr a th' annta. Chan e feum mòr gu cuideigin. Chan e feum mòr dhuinne. Seo an naidheachd. Sin e, chan eil fada againn ri dhol a-nis. Nach eil a thìde agad san t-saoghal a ghabhail, tha mise nam fhallas. Mise a' cumail sùil a-mach son taibhsean. Taibhsean? An cladh làn taibhsean. Oh, yeah. Hey, stop. Ah! Ah! Taibhse! Càit a bheil mi? Dè thachair? Dè tha mi a' dèanamh anns a' chladh? Ruith mi a-mach às an ùig agus thòisich mi dhachaigh. Dh'fhairich mi gun robh Alasdair a' seinn òran mu dheidhinn leanabh againn. Cha tig mòr mo bhean dhachaigh, cha tig mòr mo bhean ghaoil, cha tig màthair mo leanabh, nochd gu laighe rim thaobh. Tha crodh-laoigh Tha mise ga leigeil dheth. À, sìthiche! À, taigh! Fhuair sinn lorg ort mu dheireadh thall. An duine agam, dè tha thusa a' dèanamh an seo? Dh'fhalbh thu am biadh na oidhche gun fhacal. Dh'fheuch mi air Detective Scooby agus Detective Doo mo chuideachadh gad lorg, ged nach robh Scooby aca. Agus rud eile, chan eil sgeul air an sgealach grenade idir. Nay! An do cheannaich thusa each? Chan eil sgillinn ruadh againn. Beathach brèagha a th' ann agus cha do chosg e sgillinn. Ach carson an srianachd seo na bheil e sin a-staigh? Stad, na dèan sin. Ò mo ghràin, dè seòrsa creutair a th' annad? Co-dhiù, gabh mo mharcachd fad nas mì agus fuair strì. Tha an t-each agad a' bruidhinn! Chan e each a th' annam. Archie, an tu a th' ann? Aidh, mise a th' ann agus bha ise a' ruighinn seo orm. Ach dh'abair do shocair. Cuir air ais mi mar a bha mi. Am feum mi? Feumaidh, tha obair aig a bhith ann an tuathanas. Ach ceart gu leòr. Suas is sìos, a-mach 's a-steach, dèan an duine seo air ais. Yay! Chan eil annad ach seann bhana-bhuidseach grànda. Geall dhomh nach dèan thu an leithid seo a-rithist. Mo ghealladh dhut, a ghaoil, cha tig mi gu cur strì air each a-rithist. Glè mhath. 'S fheàrr leam Paris co-dhiù. A nighean bhig. Am faod sinn tighinn a-steach? Tha tarraingt a' fuireach sam bith. Ceart gu leòr. Yay! Woohoo! Sìthichean. Cò leig iad a-steach? Clìoraichean, a-mach à seo! Ach tha iad cho cute. Nach eil cuimhne agad air an òran, Seachain na Sìthichean? Bidh sinn còir. A bheil sibh a' smaointinn gu bheil mi craicte? Bidh sinn modhail. Cha bhi fiù 's sgeulachd aca. Tha sgeulachd againn. Deagh sgeulachd. Barabal? Ach ceart gu leòr. Aon sgeulachd agus an uair sin a-mach à seo, agus cùm ur cleasan agaibh fhèin. Mìorbhaileach! Latha a bha siud, choinnich sinn ri bana-bhuidseach agus chuir i buidseach oirnn. A h-uile turas a chluinneas sinn glag, bidh sinn a' tòiseachadh a' dannsa. Abair stòiridh brèagach. A-mach à seo leibh. Fuirich mionaid. Feuch. Ò, ò, stop, tha an sgeulachd fìor. Dè tha sinn a' dol a dhèanamh? Chan eil fhios agam, chan eil mise a' faicinn math idir. Ach chuir Barabal nach tigeadh crann sam bith oirnn. Tha fios agam a-nis mar a bha Fearchar a' faireachdainn. Tha e agad, Eilidh, dè rinn Fearchar? Obair! Feumaidh sinn obair a thoirt dha a dhèanamh. Tha sin ceart. Aidh, thusa. Mise? Aidh, trobhad an seo, tha ceist agam dhut. Ù, is toil leam ceistean. A bheil fios agad dè an oidhche a th' ann a-nochd? Chan eil. 'S e Oidhche Challainn a th' ann, agus air Oidhche Challainn bidh sinn a' toirt preusantan dha chèile. Ach thuirt Barabal. Èist. Ò, ceart. Preusantan a-nis. Uill, seach gu bheil daoine a' dìon first pudding, bidh iad cuideachd a' faighinn paidhir stocainnean. Ach an rud a th' ann, tha sinne fada ro leisg airson na stocainnean seo a phiuthar sinn fhèin. Leisg, an tuirt thu? 'S urrainn dhuinn ur cuideachadh leis sin, gu dearbh, 's toil leinn obair. Math dha-rìribh. Tha dìreach aon rud. Dè th' ann? Nì sinne d' obair làitheil. Ma bheir thu obair dhuinn gu bràth. Ceart ma-thà, deal. Obair, obair, Eilidh, obair, obair, Eilidh, obair, obair, Eilidh, obair, obair, Eilidh, obair, obair, Eilidh. Feumaidh sibh a phiuthar paidhir stocainnean airson a h-uile duine a chì 's nach fhaic thu air an Oidhche Challainn seo. Tha sinn ag iarraidh stocainnean mar seo. Glè mhath. Tha thu sàr airson sin. 'S math a rinn thu, Eilidh. Dh'ionnsaich mi bhuatsa. Agus seall cho snog 's a tha na stocainnean seo. Chan fhaca mi riamh iad.